ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1436 sinan xaskaraga Jumadal Ula jimini hana, lenka laxamsa ŋuro o wa 14ndi. Miladiya 2015 sinen xasu sikka lenka xawa naxatoya. الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة السير إلى الله والدار الآخرة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر آل سعد رحمه الله. Lenki o wa darsu segundindi. O ma giri o ga baytanka naxatandi noxondi. Walakin a wo ɲaxalindini o na baytankanu ku xara nalle. Manzumatu Sayru indi xoni. Allamatu Sa'di rahimahullah. سعد الذين تجنبوا سبل الردى وتيمموا لمنازل الرضوان. فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان. وهم الذين بنوا منازل سيرهم بين الرجاء والخوف لديان. وهم الذين ملأ الإله قلوبهم بوداده ومحبة الرحمن. Idan yere sere gora wa sehene. O ti Ridwani, Imani, Dayyani, Arrahmani. Sahih? Sere gora tini kasra ɲa hay keno ku yan ko ina kasra ke hutu. Monte na hutu. الشعر علم العروض والقوافي. Sugen ŋa a tuwaxu. Ŋa tu Khalil bin Ahmad al-Farahidi, Sibawe xaramoxo ke, a ke ɲa nda ke tuwaxu lesli ɲoŋa. Khalil bin Ahmad al-Farahidi xoni. Ilmul arud, fowano ŋa ga tini kebe da at-taqti'. Sugen xaranŋen noxondi. At-taqti' ken ŋa no ŋa. Ken palle taqti' ŋa na dabari, kalma ŋa taxandini sikkoya. An da liŋa nda nati bayta ŋa taxandini sikkoya. Al-asbab, al-awtad, ken palle al-fawasil. As-sababu, a ga taxandini hilloy. Khafif a do thaqil. Khafif ni kan nan xaxay haraka a do sukun. Mutaharrik sakinat ken da sababun khafif. Mutaharrik, mutaharrik, harakanu hilli, i na ken da sababun thaqil. Idan sababun mani harfani, n xa taxandini hillo, khafif a do thaqil. Al-awtad, watadun xa, a wa taxandini hilloya. Watadun ni maniya, thalathatu huruf, harfu sikki yani. Ho hana i na ti ken da watadun majmu', hillani i na ti mafruq. Majmu' ni kan nan xaxay, harfu sikki ga na ri. Mutaharrik, mutaharrik, sikkandi sakin, i na ti ke da majmu'. Warna haraka nuku ko mantenya kene me, sukunu limin na lagaren. A ga na ɲi mutaharrik, sakin, mutaharrik, i na ti ken da mafruq. Idan fawasil n xa taxandini hilloy, Fasilatun sughra ado al-kubra. Sughra ni kannan xaxay, harakanu sikiri naxatandin ni sukuni nati ke da sughra. Harakanu naxatiri. Karagandi ke ɲa ni hoyinŋa, karagandi ɲa ni sukunu ŋa, i na ti ken da al-kubra. Ken palla ni at-tafa'il a na ri. I wa tini ken da at-tafa'il. Tafa'il ni kannan xaxay, kalmanu tammi a na no, sugentu ka humanten dabarni ku ɲa noxon da, anta baka kun noxon. Idan, ku do maxa lato moxo siri, daiman baytanŋa, a ɲemene ti maniya, a ɲemene ti sukunu ɲa. Sahih, a ga na ɲeme ti sukunu ŋa, iskalun ta no. Nxa nda ɲeme ti fatha ŋa ga, walla nda ɲeme ti damma ŋa, walla nda ɲeme ti kasra ŋa, an tuwaaxun na ladi harful illa ŋa no ŋa, sugana ɲanda ken kutuba kano ŋa, sugen xaxa wa awzanu shi'r, sugen xencendun noxondi, mani ɲana yu'tamadu ala nutq. An ga kebe konni, sugana na awzan xencene kenɲen, xa an ga kebe sahana nta awzan xencene kenɲen. Sahih. Idan an ga na ri ni ay no kube, a ga baytan kalla ga ra ɲa, an ta ɲana sukuna ŋa tilka moxo, ni an ke ŋa na sehena an ga ya wullitin no. No a ga na yi, an ta tini nu ko, an ga tina nu, an ga wa wullitin no. A ga na yi xa gadi, misale di, na na no, an na mani tini alif na, idan sugen daga na ke ɲa moxo a ri. Ke ɲa no ga yi ridwani, warni sugen daga moxon ni ke ɲa. Sahih? Idan ala kulli hal, ilmu al-arudi wal qawafi, a su ka humanten ŋa o kane, inshallah, haqatin do, xarlan xibaren do, hinu moxo ɲana. Warni haqati tana sunto maxa o ra ga me ɲini, mawturon do saxon naxa. Kitabu manu me ra nta xarne ken noxondi, idan amma Alla ga na ne ondo ga na xarla ɲana man kita haqatin be. La saka, jarinto ŋarni kita hubenu ga kusu, ku ilmu nu su xarna. Sahih, ilmu al-arud wal qawafi. Ala kulli hal, ay gonu maxa ko teɲani. Sahal, a nene ne ɲani. Walakin a hatajini xara moxo be ga tu moxo sira na moxon ko nan dangani. Kan ga ŋana tu, a nene ɲani. A ken taxo tu a xunun kutu an ga dalla na xarna moxo yigodi. Haqati biccinde noxon da ŋa n pajun curo na di. Alla ga no jidi tuwaaxu ya. Idan, warni ŋa ma ke ko na yogo na maxa ta arabun xannen sikki haraka, nta sikki harakan kamma. Taban, a ga nta sikki harakan kamma, no ga i na hutu mene. Ma ke ay di. Warni o ga na sasa misali su ke ridwani. O sikki haraka ɲan ko ga ti ridwani, sasa yaw ɲana no a gari. Arabun xannen ŋa nta sikki harakan kamma na gari tini. Ŋa jiki hami biccinde kitadi. Sahih, lakin la saka sugi dabar nton kanon ŋa. A tinten, xa sere sun ka wannan du dogoto, yo a konni nanti xarlen ma ɲugo. Misri ɲugo, Azhari, ken ɲa ɲi xaranŋundini nahawu ŋa. A ken ŋa a banteno kotono, an tarni, kotonu ɲugo na warni. Ay mera to nanti imtihanu ŋa na inta gaɲen. Xa, xaramoxo ke toxo ɲani Jamal, a ŋa a toxo tini Yubba, Yubba, a ŋa tu, a fandinu i diga moxo ɲani ken ŋa. A Yubba, Yubba. Xarlema ke xa ti kam moxo, warda ken ŋa tu inta gaɲene, a ŋa tu mani butte mura. A ti wa jaizun fi nahwi qawlu yubba, ka dama min aynin jamalu sabba, wa lil idrari irfa'an asala, ka rasibun fi nahwi bila mahala. Nani halan jirondi. Idan on daga darsu faydanten ŋa sasa. Sahih. Allamatu Sa'di antan toro non caga a ta'alifi ke ti jonŋen ŋa. Allamatu Sa'di ti wa humul ladina, kun ɲa ni yemmun ŋa, malal ilahu qulubahum, tonŋun bati kamanen ga di sondomun paga, biwidadihi, ti a xanuyen ŋa, wa mahabbati rahmani, a do neema yuruwanten dunke, hinne yuruwanten dunken xanuyen ŋa. Taaliqin di, Allamatu Sa'di ti, hadhihi almanzilatu, ke yan xa dingira be hay kene ke, wa hiya manzilatul mahabba, ken ni xanuyen yan xa dingira ɲa yi. Ken ga ni xanuyen yan xa dingira ŋa, hiya aslul manazil, a yan ni yan xa dingiranu lesilin ŋa kulliha, a damman cusuya. Wa minha, gelli ke yan xa dingira yi, tanshau jami'ul a'mali salihati, golli surun cuko manten ŋa bakka ke dingira yi, wa gilli ke dingira yi. Wal a'mali, a do gollun ŋa, annafi'ati, ku be nu wurginton ŋa, i na hanten ga ni. والمنازل, a do yanqa dingiranun ŋa, العالية, ku benu ruginten ŋa ni. Ken palle Allamatu Saadi a ri taarifun ŋa, kan nan xa ga ni xanuyen ŋa. A ti, ومعنى المحبة, xanuyen maana ŋa ni ke be yi, تعلق القلب, ken ni sondomen jonge ɲa yi, بالمحبوب, ti xanuyen me ŋa. ولزوم الحب, a do xanuyen lejumen ŋa, للقلب, sondomen danŋa ni. فلا تنفك, an ta gilli, an ta wasene, عنه, baka sondomen maxa. Maana an ta hatanpancini baka sondomen maxa. وهي, xanuye ke be hay kene ke, تقتضي, an ga na ti a wa kiitini, maana a wa lejumindini. Kiitiye ke maana ni ke ɲi. A wa lejumindini من صاحبها, gelli kaman ŋa, الانكفاف, du tigitiyen ŋa, du kumanden ŋa, du raganden ŋa, عما, baka hon maxa, يكره الحبيب, xanan ŋa a ga ken konni. والمبادرة, a do keɲenŋen xa ga maana jonŋen ŋa, إلى ما, katta hon ŋa, يرضيه, xanu yemme ke ga ken xanna, ken ɲa na ga duŋene tay. يرضيه, a ga duŋene ti ken ŋa, بقلب, ti sondome ya, منشرح, sondome ke be yuruwanten ŋa ni. وصدر, a do ti gijimme ya, رحيب, gijimme ke be a yuruwanten ŋa ni. فإن تكلم, gella ga na sehe, تكلم, a wa sehene ya, بالله, ti Alla yi. وإن سكت, gella ga na kuru ga, سكت, a wa kuruna, لله, Alla danŋa ni. وإن تحرك, gella ga na ɲoxe ɲoxe, فلله, a ɲoxe ɲoxene Alla danŋa ni. Maana nda yonke. وإن سكن, gella ga na tenku, فله, a wa tenku ke ɲaana Alla da, nusxa ɲugo, فلله, a wa ke ɲaana Alla danŋa ni. ويحدث, a go xanta Allamatu Saadi, xanuyen ga na sabati sere be sondomen ŋa, a kama ɲaana kan moxo. A ti ويحدث, a wa joŋene, maana a wa bakkana n giri. O ma ti xanuyen noxo yitte ɲa, yitte mani n bakkayi, lemme ɲa n bakkayi, ma ke a he, a do dara, a do hube tana. إذن ويحدث, a joŋene, maana a wa bakka sondomen di, عن الحب, bakka xanuye ke maxa, الشوق, xanuyen ŋa, إلى الله, katta Alla yi, والقلق, a do joten xa ga. Maana sabatin balaxu. Ken ɲa ni qalaqun ŋa. فلا يكاد صاحبه, a kama nta tintono, يستقر, a ga sabatini. Warni a ga na simme, Allah subhanahu wa ta'ala neeman da a hinnen ŋa, a da ga da batu benu ɲa Alla danŋa ni ti xalasen ŋa, a ɲaxalini nan xanu katta Alla. An da simme tunka ɲangan xaten xa ga ya, nan cimme de hon taxu be gi maxa, kannen do joten ŋa kitta ken xa ga. إذن sere su ga da Allah subhanahu wa ta'ala xanu, a kaman ŋa ali halan ni ke ɲa moxo yi. ولله المثل الأعلى. Har sere an ga na xanu ke moxo ni, a ga hube munda an ga na ken dabari an ga ɲaxalini, nxa a ga nta hube munda an ga na ken dabari xa, an ga kanna xa na xa na maxa bono xadi. إذن ke ɲa moxo ni, Allah subhanahu wa ta'ala, sere be ga na xanu a kaman ŋa, an ta ɲaana ɲa moxo baane kamma, an ta tintono nan cabati, haxati su a kaman ŋa ke moxo di. إذن yere be hakene ke, o hayrono lenki darsu kurumban joŋa den di yere. Allamatu Saadi ti rahimahullah, إن قيل, gelli koŋŋana ga na ti. قيل, a ni kan nan xa ga yi, مغير الصيغة. صحيح. Warni الثلاثي, a ga na ɲi maniya, an da ajwafu ɲa yi. Ajwafu ndi kan nan xa ga yi, harfu sikkin naxandugan ken ni maniya, حرف العلة. قال ke ya ni maniya, lesin ni ke قال, alif ɲaana no sasa. تال, alif ɲaana no, باع, alif ɲaana no xa ga di. صحيح. إذن ku ga na ɲaana مغير صيغة ŋa tin kan moxo قيل, بيع, كيل, a ɲaana ke ɲa moxo di. Arabun xanne ɲugo da gemman na ɲa damma ŋa ko Ibn Hashim ga da ken ko قطر الندى وبل الصدى. A da nke kitab barkante noxon moxo. A gemman na ɲa kasra ŋa, awa, kasra xalasinte ŋa ko ga da kebe ko. A gemme xa ga da na ɲa damma xalasinten xa ga yi. صحيح. قيل, dagana, بيع, dagana, awa gemme. Awa gemme xa ga da na ɲa maniya ishmam. Ishmam ni kan nan xa ga yi. Ishmam baka xanne ɲa di, damman do kasra ɲaxaminta ma ɲaana ken. Watin ken da Al-ishmamu. Sahih. Idan ku be hakene ke ajwaf na ɲa mughayyaru siga ku su ka humanten ŋa di. In qila Allamatu Sa'd ti gelli konnana ga na ti, an ga ti Ibn Hashim, Ibn Khaldun ti kun Maghrib ga Maghrib, i da mugu nanti nahawunto a na i go bange Misra, ken ŋa anha min Sibawayh, a kama ŋa a nahawuntu dinanta Sibawayh yimme ya. Ibn Khaldun rahimahullah, a da ke koni Ibn Hashim xibaren di, la shak, Ibn Hashim, an ga na a kitabun payi, masalan, Qatru Nada wa Ballu Sada, nan daga Shuzuru Zahabi, wa hakada ke fil ghalib ay mani kitabun po gabe sharhun. Ku su sharhun ŋa no ŋa. Nan daga Awdah al Masalik, ku su ko manten na a kitabun nan gaba, ala kulli hal. Ke lugha be ha kene ke lughatu Dad, Ibn Hashim a gella gidi mandano ŋa, rahimahullah. In qila gelli ko ŋa na ga na ti. Mamu. Kan nan bane. La, o ma kiɲe baytan kan ŋa. Lingo ɲanda wutu moxo buru. Ella Alla ga no dan kanu. Ha? O ma kiɲe baytan kan ŋa. Xati modi kawani butte murandi. To tarinte ɲano ga kiɲe baytan ka kurumba, inshallah. In qila gelli, ala kulli hal, to ŋa maxa ku kitabu, hatin hadamarenme ŋa kanini katti a moxo buru. To ŋa maxa. In qila gelli ko ŋa na ga na ti, fa hal lil mahabbati, yala a wa xanuyen dangani wa, allati xanuye ke be, hiya a ke ŋa, a'la al maratibi, a ga ni martabanun cu ho urgintu urginten ŋa, a'la sighatu tafdil. Saso datu, maratib, ke be ga ni martabanu ŋa, an ga la yanqa dingiranu ŋa, kan nan na ŋurginta se al mahabba. Gelli ko ŋa na ga na ti sasa, Allamatu Sa'di me ha tirindinde, i du tirindini, na du jaabi. Gelli ko ŋa na ga na ti, yala a wa xanuyen dangani, xanuye ke be ga ni martabanu cu urginten ŋa. A wa xanuye ke dangani wa, min wasila, gelli tinto hoya hube gin tintondini nin kiɲeyi, wa sababin, a do sababu wa dangani ke be gin kiɲeyi, gelli sere ga nan tirindi ke, an na mani konna kamanda. Wasila a do sababu i su ni banen xindar ke ɲa moxo di kunda, an ga tini mani, wasila an ga tini kenda tintoye. Sababu an na ti mani, sababu, sababu nan tintondina wasila n xa xa su ni bane ɲe, walakin na haraxunde ɲa ke ɲa ni hari الفروق اللغوية في الغالب inti ba kamedi. Gelli sere ga nan tirindi nanti ke xano be an ga da koni sasa i ke ken xani katte dangi haqqe. Xa i nan tirindi na sababu. Warno o taxunte re ga na jamane gotti ga jagunden ŋa ali ŋa ɲani no ŋa ŋa na yokke ŋuti imme ti imme ɲani. O kanna umma illen na maxa kare honu kille ɲani. Ida, la shakka an ti na wa non daga moxon na kan moxo, kan kay tumundi. Ni kay dunun timme, masha Allah, an ga kattiya. Idan, sere ga na ti ke xanu katta, xanu ke saza, xanu dange haqqen ŋa. Nxa i wa mundana kita yala ti hono ano ŋa ku benu gi tintondini katta xanu ke wa. Sababu no ano ŋa ku benu gi kiɲa xanu ke wa, Allamatu Sa'di ti, qila, ko ŋa no ti. Sahih. Lam yaj'alillahu, Alla ma ɲaŋondindi, lam yaj'al. Lam ke ɲa kasra ɲa, na sabu ɲa sukunu num pili da meɲi. Lam yaj'alillahu, Alla ma ɲaŋondindi, matlaban, muru hoya, illa ja'ala, maganta ga ɲaŋondindi, li husulihi, kenge suyenda mana a kiten dangani. Husul ni kan nan xaxay wujud. Maganta a ga ɲaŋondindi ken kiten dangani sababa, sababu ya. Ken qaida ɲe, qaidatun fi kulli al-matalib. Ho ga ni muru hoya, ken qaida su ko humanten ni. Ho hanga murunu duna di sababu ŋa dangani. Allahu akbar. A ra ɲaana sababu ke na banganda, a ra ɲaana nta bangenanda. A ra ɲaana xa an ke na daga hotu kebe ga hita sababu. An ga la hitu a guɲa munda sababu ni kan nan xaxay. An nan kiɲa xaraŋano ŋa. An nan daga xara ma ke a heti. Lenko hakene noxu be Allah subhanahu wa ta'ala fo nan cira xo ku dangani. Nan to xan batten di na xi katta ŋa an na kitabi muman xara. Sahih. Ken ɲa ni kote go yigonu ŋa tirindini yala kitabe be ga na su terinka kundu. I ra watini i da xarinŋa. Taban, gella ŋa nta aqida nu ɲillan. An ga toxi aqidatu ahli sunna wal jamaa. An ga toxo ken ɲa moxo di fasarun te ille nan maxa. Ha? Salaf salihina no aqida, an ga toxo ken ŋa, an ga nta ho ille na. Taban, Allah wa konni i da xara fulanen xa kasetinŋa. Na mata fi ŋure. Wa ke ahe. Walakin amma ŋa na aqida nu ɲa illana, ken nan bana xibara, amma ken xarinke. Idan lenko hakina nuqu be façon ŋon taxun fo xore ɲani ko maxa. Nan xaso man nan daga taxuno a ken ga hanta mu. Xa lenki an nan batte ɲa da an nemante a na ri katta ŋa an na kitay muman xara an da kama mame ŋari abada. An na mame ŋari abada ku benu ga wure an daga munoxo yi moxo ɲa walla an na xo tiya yimme. Idan keni nemayi Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲaŋo dangani lenki. Muru ho su ga di sababu ŋa, an ga la yi tuwaxu ɲeyi, an ŋu i na ɲaxo ɲeyi de, tuwaxun fo xore. من طلب العلا سهر الليالي. A fandinu, misiri yunun diga me ɲani ke. Sere be ga na wurugin taxu ɲamundu, a na wuru ɲani yaxo ɲeyi de. A do ken ko gabe ken ta gemme. An ga la he a ga dan ke saxa xa an nan gollino ŋa, ille ga na kara an daga na saxa ke a di de, xa an ga na saxu kanu ɲe di xa. Saxan ko ne a marse nen, xa an ke ntar marse de, war ni an ke ma daga yimme, bitigin te xente ɲeni. Kilanun xa ntar ni nanti sere sere ɲana ŋa, i ga i xalisunun jaxunde na bitigin laxe ŋa, te a ti benda linganda, an na liwtu, ken ta ɲana. Walakin sababu mpe tan nan daga katta modinu ŋa i na ho saxan dangani, ke ti sababu yi de. Ke ti sababu yi de. Keni dunene ndenye. Sababu heti kenŋa. Sababu ni kan nan xaxay sariya ŋa ra kebe ɲa sababu ya. An ga re daga na hija daga Makka, nxa an ga na taxo ra arno hijunu laga amma daga yala an ga ɲana hija na yi wa. Kunde ti man nan daga. Idan mu arjanna be hakene ke muru honum po xorendi ho wuruginte, Alla ga na ɲi nda ga suko mantenda. A do sarnun do xaramoxon do kapallemun do yaxun do remmun do boncongun cu suko manten. An ga na lahay sababunu ɲana dangani, o hakena sababunu ɲugono a xarana ke kitabe de, an ga xawa hinu benu debarni. Almahabba ken pay kena sababu xore ɲugoyi. Idan muru ho su ga di sababu wa dangani. A ra wa ɲana an ke ɲana to, a ra wa ɲana an tat. A muru ho su ga di sababu ŋa dangani. Nxa ke wure heti nanti a hawa be ani yimmenu da sigindi dudi. Yimmenu i ko ɲamati sababu ntano sasa i mari wa. An ke xalle ken ta ɲana sababu yi ma duna ga ngiri kotambe. Na sinu do hoynu susa me no ŋa i karame di doru ŋa i kini sere gumbu do mar mana kibaru. Ko eti sababu ni. Sababu ne tuke abadan. On daga. Ken palle, Allamatu Saadi harni sababunun ko. Yere Shamsuddin ibn al-Qayyim rahimahullah, a kitaben di Madariju Salikin, a da sababunu 10 a koni. Nanti sere be ga na lahi xanuyen ŋa, kun nan kitan maxa, Alla xanuyen ŋa sabatina an condomen ŋa, bi idhnillah, Allah subhanahu wa ta'ala xa wa an xanna. Allahu akbar. Yere Allamatu Saadi a da tummu koni kun noxondi, nxa naxato ŋa maxa kun koni. Idan ko ke kitabe ni kitabe tugunne ɲa, xa hayni Madariju Salikin juzunu sikki, ke xa gani maniya, keni Urayqat, darunnu ɲanu ke ya. Sahih, Urayqat, tasghir, waraqa. Naam. Keni darunnu ɲayi. Idan, ken ɲa ni Allamatu Saadi a da mani a da tummu baane a koni. Ken tummu xa amiri ti koy Ibn al-Qayyim ga di ri ti moxon be, a da tasarrufu ɲi noxondi. Yani a da yillande ɲi di ni de hondi na digan koni moxo ke hara ko honne. Kuda an ga na daga non ŋa, an na maxa daga ti a ta da tummu a kona xa kene inta bana digan moxo a da ken ɲilla honne. Warni yere ni kitabe be a xore ti moxo siri, a da digan moxo ɲilla na de honden xa. Tummu ke a di wutadi ti mana ŋa ni ri tere, xa mi wutadi ti lafzin ŋa. Sahih, idan a di wutu ti maniya mana. Yani koy ga ti moxo be a da iktibasu ɲara ɲaɲa. Mana a da moɲo ɲawtay. Awa ŋa na di moɲo ŋutu imbe ŋa ŋa tamma sutu. Idan iktibasu a da ti a dabari. Iktabasa min madarij salikin. A da ku wutu ko moɲo ŋa wuti moxo be. A ga moɲon tu. Alhamdulillah. Idan a hayrono, a ti, فمن أكبر أسبابها, a wa gelli a sababunun po xoren ŋa. Allamatu Saadi ha koni la sak, mumini su sasa ŋa xanna, an na ku sababunu tu karama. A wa gelli a sababunun po xoren ŋa, taban ama rakmul lay, walakin xarle man ke lawa jatene. Sasa rakmul awwal, rakmu hana ŋa kelliti. Al-inkifafu, ke yani rakmul awwal. Sahih. Ho hanan ni kan nan xaxayi, al-inkifafu, inkifafu danga ken kota. Gellan pakirenga dey. O ti infakka shay bi maana infasala. Xo ŋa na hate bakame ya ɲime, a hate bakame o na ti mani infakka. I wa tini infakka al uqdatu ay inhallati. A ga na ɲi kutu ŋa no a tagunten ni, a wase bakame ya nan bonce, i wa tini infakka al uqda. Infakka azmul mifsal, xotten xa ga nda giri baki dingira ŋa, i wa tini infakka azmul mifsal. Al inkifafu ni kannan xa yere ken ni ya hatanpanciye, a do kumaye, a do latoye. Sahih? An kulli qati'in, bakka kutundana be su maxa. Sahih? Hamishi gumenti, ay, a digamen mana, min al qawati', gelli kutundu honun ŋa, anha, bakka xane ke maxa, al muakhira, ku benu ga ni lelendi ho ŋa do sagandi ho ŋa, laha, xanuye ke dangani. Ho ha ga no a ga n kutunu bakka ke xanuye maxa, lato bakka ken coy yere, Allamatu Sa'di, a wa qati', a wa kunni ta hillo. Yere ni kannan xaxayi, a ha fatan pancini. A xoy fanta da Allamatu Sa'di, an ga ti kutundano, yani ku be na hakene ke, quta'u tariq, i wa o killi maxa saqano moxo ɲa, i ga saqan kane nan killen kutu. An ga na lahi xanuye ŋa, an na Alla xanu, Alla nan xanu, a ha ku benu konnere, killi maxa saqano ɲani, an ga di wutu tay wa saqando killen na xanta xa kiɲe xadi. A ti al inkifafu, ken ni du kumande ɲa yi, an kulli qati'in, baka kutundana be su maxa, bil qawli, ti digamen ŋa, digan bure ga no, Allah subhanahu wa ta'ala ga nta ken munda, ken digan bure toxonon ŋa. Du kuma baka ken konnen ŋa, du kuma na wutu na ngolli tay xaxa, na sabu ɲa ŋa na wutu an ga Alla xano ɲa munda, an ta sabatina an condomen ŋa, Alla xa nta n xanna xa. Ken pallati wal fi'li, a do gollen ŋa, golle su a ga nta lin Alla dangani a toxonon ŋa maxa wutu na ngolli tay, na sabu ɲa an ga na ken wutu na ngolli, a wa latondini Allah subhanahu wa ta'ala ya. Idan an ga xano ɲa munda, ke ya gelli mani kutundana ɲugane ke, yani killi maxa saqana ɲugane ke ya. Sahih. Yani quta'u tariq, ay sabil al khair, ku ha kene ke killi maxa saqano ɲani ku ya. Wal afkari, a do haqirallanun ŋa. Fikra, a ni kannan xaxay haqiralla. A do haqirallanun ŋa nusxanu hilli. Arradiya, ku benu ga ni halakinta honun ŋa. Nusxa tana arradi'a. Ku benu ga ni haqiralla ŋuɲeran ko ŋa. Arradiya, an da ɲa yawu ɲa yi, ku benu ga ni halakinta honun ŋa. An da ɲa hamza ɲa yi, arradi'a, ku benu ga ni haqiralla ŋuɲeran ko ŋa. I su ni kannan xaxa ko buruko. Idan ho hanan pay kene ke Allamatu Sa'di ga da koni, nanti gellanga munda an na Alla xanu an cabatan condomen ŋa, Alla xa nan xanu, ho hanan ni kannan xaxayi, digamu benu ga no, gollu benu ga no, haqirallanu benu ga no ŋa. Alla ga di harama ga nti munda, an ga na kun dabari su, walla an ga da digamu kutu na ngolli ta, walla an ga di koli su, an to a xun na ladi, kun ni sababu na i ga Alla tondini, killi maxa saqano ɲani, i wa Alla tondini, Alla xanu illa nta sabatina an condomen di, Alla xa nta n xanna xa. Idan sababu hanan ni kannan xaxa an na latu baka ke su ko manten ŋa. An ga yigo ŋa litiya a ti suge ke haxatini ho bure heti. Walla ken ga heti i dan kumpon damuni gambare ya ma hube. Ti haxatini ta haten tawandini. Ana mani tawandini. Mani tawandini tana nano. Ha? Kono yenta ho tawandini. Idan haqiralla burun xa gabun ŋa no ŋa, haqiralla buri gabe a na no ŋa, an ga na du waratiya, an palakineya. Xo a ga da ko moxon be, arradi'a, ku benu ga ni honŋuɲeranke ŋa, walla arradiya, ku benu ga ni halakinta honun ŋa. An ke ɲimme haqiralla, a do sere tana haqiralla, ku killi gabu be a kene ke haqirallanun be wa. Faren do killi telenŋonten palle na li, ko tana na kille tana koy nan ke ŋa. Ku be ga hasono faren xalle ŋa. Idan haqirallanun bane anta. Idan sababu hanan pay kene ke ya. A hami? Naam. Al inkifafu, sababu hana du tigitinnen ŋa, du kumanden ŋa, latoyen ŋa, an kulli qati'in, baka kutundana be su maxa, bil qawli, ti digamen ŋa, wal fi'li, a do gollen ŋa, wal afkari, a do haqirallanun ŋa, arradiya, ku benu ga ni halakinta honun ŋa, walla arradi'a, ku benu ga ni ho maxa yanqanton ŋa. Sababu hanan ti. الرقم الثاني، numéro hillandin caha. Allamatu Sa'di ti, والإكثار, sababu hillandi a do gabondinden ŋa, من ذكر الله, gelli Alla hinkonŋen ŋa. بحضور قلب, ti sondome hadaren ŋa. Ti maniya, ti sondome hadaren ŋa, mana ti sondomen padaren ŋa. Idan hillandin pay kene ke. من أعظم الأمور جالبة للمحبة. Ke ya gelli hinun po xoren ŋa kebe ga Alla xanuyen pusunu na kiɲan condomen ŋa. ذكر الله, Alla hinkonŋe. Daiman an nan toxo mani ɲaana, an na Alla hinkonŋen koni. من أحب شيئا أكثر من ذكره. Sere be ga na honne xanu, a wa a hinkonŋe ɲa gabondini. Amma ŋa ra ay gonu ŋa na yaxari ɲaxundi, ga na ro maɲun xibare nda xati mbe. Masala su an ga na ko duna da haten ta baka medin, xanga kati maɲo ke xibare ŋa ta xen ko ŋa baka yaxen. Haran ke mbe ga tu, walla ŋa do ma ŋa li, walla nda soro ŋa hini. A ra ɲaani men janŋe ŋa ken paxati ŋa xa ga digamu. Ay, ku beru ga ma ɲaxini, moxon ni ke yi. I ga na masala ɲonŋa. Lagaro an ken tambina ŋa munda xa na xa masala ɲaana ma ɲa da wa me. Oho, masala sa, a ga nda ro saxan xibaaren di. A masala ke munu munu na ɲangendi ma ga dari, ma ɲun xibaare ke ra. A ga nda ro sunkun xibaare ɲa da, wa ga ɲangendini ma ga da ra noxon di. Masala so a ga da koni duna de, ay ko la internet mani ma ɲun xibaare ke. Warna na ken bana munda. An ga na du wara da ba ta masalan ka ga an ba junga bonno. Warni ken ɲa xano ina sondome ŋa kotan. Sere be ga na honne xano a wa ken pinko ŋa ɲa gabondi. Sahih. Amma ŋari fare sallallahu alaihi wasallam a ga da Alla xano a da mani ɲa da hinko ŋa ɲa gabondi. Sahabanun na jaatene da batiya taxu dingira bane ŋa ga Alla pinko ŋa ɲana. Ta kame, duwa ŋuɲu gona gi konni ta taɲere taxu dingira bane. Kiyen muma mani me. Idan, a hayndi façon taxu be, ay, Allamatu Sadi a na Alla pinko ŋen façon taxu ɲa karndi ke baytan kay, do ken cabun da nta digamen gilondi. Sahih, a warni kay tun kona ga dangani, insha Allah, baytan ka ke be go koyriye da sun noxon. Alla pinko ŋen xibaren. من أحب الله, yemme xa be ga na Alla xanu a na mani ɲaana, يكثر ذكره, a wa Alla hinko ŋen gabondini, xa an ken tanga Alla munda an ta hinko ŋen gabondini. أنا أقول لكم, nke ŋa ti na xa dangani, Alla pinko ŋe فيه لذة, daga me wa di seren ta tu kebe ga ma temu. Soron moxon ta bana. Xa bani ken sere ayi, n junubun ga benni, la sak, ŋa lambaten xaxa, dohontaxu gabe maxa noxon. Nxa, kota be Alla pinkon buccunnu benu ngi dabarni gama gabo moxo siri, nga muruna Alla maxa ni rago su ko manten dangani. Ŋa ni koni kotan be, a di ŋa mi koni kotan be heti bane. I heti bane. Xere xere fajirin kane walla fajirin palle buccunnu be nangi konni. An ga mi koni, a kiyen de an paten ta bakka me di. Sere su ma Alla pinkon ŋa lejimi maganta Alla xanu yelle manan kaxo a ga saba kan condomen ŋa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta na xo ɲexen do jinya. Sondomen da Alla pinkon ŋen xoni. Muminin condome. Ɲexe ŋa na lato jinŋa birene wa. Muminin condome ŋa lato Alla pinkon ŋa ta kalla. Ken paxata bugu mumina xonda kiɲa mani kita. Arno kisi ken ŋa. Nxa bidan pinkon ŋe de. A do hilla kapin pinko, an ga na ŋuɲa kunŋa, an pilla latono Alla ya. I dan kumpo sahantan dan munnu benu i gi kinna xay. Ku benu ga kinni lutu ndo biru ŋure do hoyno. An ga na kuɲa tu duna giranŋa. Alla pinko ŋe madangi Qur'anu ndi, fare hadi a sahanto ŋa na do an ŋa no kuɲa na Alla pinko ŋe kuni duwa lindi wono ay. Maxa du sugulati kuyi. Xafunu ɲani kuyi. Tora duro ɲani kuya. I dursunden xote. I konne la saminte. Idan maxa du hali ti kuya. Koten da sere go ŋari sun xason noxondi Dalailul Khairat ŋa maxa. Kaydi ɲani, haqatin kiɲen na maxa ken qissa koni. Kayfi ɲa ni ken ŋa, sunxaso naxa su munte, laxa saran paxa to ga taxu misiren di, sadu sallaxa tinga kiɲe. A hinne ni laga moxo siri. Kayfi ɲa ni. Idan, ku benu ga sahaba ka fare maxa, ku ɲa suganda ni koni. An ga nta wo tana subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah. Ku a gelli honfo hasangunte ɲa yi. La hawla wala quwwata illa billah. Ku a gelli honfo hasangunte ɲa yi. Maxandu hali, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ku a gelli honfo hasangunte ɲa yi. Idan, hillandin ni kannan xaxe ken ni ya Allan pinkonŋen gaboye, ke xa ni sababu ayi, ke be ga Alla xa no en cabatindini komen condomen ŋa, a ga komen xa ga Alla xanna, a ga ɲaana ken xa ga, Allah subhanahu wa ta'ala xa ga komen xanna, a ɲaana ken xa sababun ŋa. Sikkandin ni kannan xaxe yi, وتدبر كلامه, a do Allah subhanahu wa ta'ala a digamen xaxa ken taxasiyen ŋa, الكريم صفة لكلام. A digame ke be ken daren ga ni. Yani القرآن الكريم. Xa hanna Allamatu Sa'di, رمى عصفورين بحجر واحد. A da yelunŋun pilli gulla ti gulla baane ŋa di suxa kari. Ho hanan ni kannan xaxay Mu'tazila ga ke be kamma nanti Qur'ana ni tage honɲe, Allamatu Sa'di da ken xata bakano ŋa warna ti Alla digamen ɲa ni. Idan a da sagandi ɲa Mu'tazila kamma gelli maniya gelli girra hanan ŋa. Hillandin xa ni kannan xaxay na Qur'ana xa ga darajan koyoya. Sere be ga munda Alla xamen nan cabatan condomen ŋa Qur'ana taxasi. Ken ɲa ni sahabanun ɲi ayo 10 ga ni xara inta dangini, mi ga ni kituntuna golliya. O ko da su durusi o ma bane golladi. Kiyano gama na hakita, o gama daxamme kitay. Kande be ga da kita, o gama katina ɲaxe ɲi. Na sabu ɲa kunda Qur'ana taxasi a na hami, o ku xa da durusi o ma ho hamadi. Idan na Alla digan xannen taxasi, na taxasi ɲa Qur'ana noxondi, ken xa gelli honŋa, ku be ga Alla xanoyen ŋa, a ga sabatindini sondomen ŋa. Lenki be hakene ke sere goratini, a, i ke ma xara, inta tafsir tu, inta ketu, inta ketu. Alla dan bati ullaga. Xannen cudi lenki Qur'anan tafsir ŋa nonŋa. Ani a ta Ahlu Sunna wal Jamaa tafsir ŋa ke be kamma ken ɲa sugandi. Maxa daga bidandun ke xalle terinka walla ken ŋa hilla kapana. Ken ŋa he tafsir nun ŋa no, Ahlu Sunna wal Jamaa tafsir sahanton ŋa, i wa Qur'ana hin kon nan dangani kayfi ɲa ni ken ŋa. Warni tunkanti da Qur'ana yanqandi ti maniya. I da yanqandiya kudo mani, kudo taga honu ŋa i na taxa sa noxondi. Hadamarenmun do jinnanu i na taxa sa noxondi. I nda taxasi haqira sire dun konu kunna waju ta i na wa golli. Amma a ma yanqa na tona durusu kundun ŋa maxa golli. Walla o na sa baxando xati mendo manamana ŋa, a ma yanqa ti ke ya. Yani a ma yanqa xa do na sa wala nu ŋa nan daga kompo, a jongi kompo ni na kompo ɲamba. A ma yanqa xa o na sa mantawru nun noxondi. A ma yanqa xa nan to na sa kaytu nun do mana nu ŋa na ro mobil nun noxondo gi yambana. Ke a koy du koy ya na koy tan islam ɲa nan kay ta. A kane da halle ni ke ay. Qur'ana ma yanqa nan tan nan talo ɲamba. Wala hanun caha, wala do Ayatul Kursi saha, ko selingam ma moxo walla ɲogome maxa. Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh a ti Qur'ana ma yanqa ti ke. Sahih, Ibn Baz gara moxoni, rahmatullah alayhima. A ti Qur'ana ma yanqa ti ke. Qur'ana yanqa ti o na taxaso o na golle. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Kitabe an o da yanqandi kattan ke ŋa. Ti maniya kitabe ke be barkanten ŋa ni kudo i na ayanu ŋa i na kun taxasi haqira sire dun konu kun xa ga na waju ta yanqay men ni ke ya. I na ayanun taxasi haqira sire dun konu na waju ta i na golle Qur'ana yanqay men ni ke ya. Nxa ma yanqa alfannanun, ku benu ga segunden dabarini, i tundo honun cegunu, i na ken xa ga ɲa kita kille, Ayatul Kursi ha doru, ke ha kene doru, ke ha kene doru. Qur'ana ma yanqa ti ke ya. Ke ti, a ma yanqa ti ke ya. Sahih? Ay dingira ɲugoy da kinda ti وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Ti sere go ken ɲa na biron noxon di. A ken xa da fi men janŋe go da ti na ke toxo jonŋi na biron noxon di ti xalisin gabe liniya. Ku xa me kille xadi. Ha? Ku woni lato me. Xa a wure tu imbala ko ke amarti ke su ya ta, an, ke ande. I ma taxa se ɲa wure di na hami. Idan monca ke do halleya, Qur'ana yan xa to o na taxa siya. Amma yan xa to o na ɲa sugey. Idan kebe ga serende mana, Alla xanoyen ga sabatinan condomen ŋa moxon be, ken ni maniya, an na taxa se ɲa Qur'ana di moxo siri. Ken palle naxatandi, ma ke he, nusxa be ga xa kun maxa, مطالعة نعمه, alhala ingana gana kenga Alla nemanun ŋa, العظيمة, nemanu kubenu xoren ga ni, على العبد, komen kamma. Ma ke an ta xa maxa, ke nusxa na xa maxa, walakin nusxa na hube kan pasunta ke. Sahih. Wa ken ta xa gallende. Walliti. Yani ken naxatandin ŋa. Sahih. ومطالعة نعمه، مطالعة نعمه. Idan keti مطالعة, an ken nati ومطالعة. Ay gonu ŋa tini ومطالعة نعمه العظيمة. العظيمة ɲa na xa maxa العظيمة. Ke an pawlanta. ومطالعة نعمه, naxatandi a da nemanun xa ga ingiyen ŋa. An na ti ingiye mana i simmayen ŋa. العظيمة, nemanu kubenu xoren ga ni, على العبد, komen kamma. I wa tini ke dangani استحضار نعمة الله. Sahih. An da linga nda استحضار نعمة الله. A na ɲa مضاف إليه. Ken kan pawlanta. استحضار نعمة الله. Alla nemanun ŋa kumpa darinde. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. A ga nda taxana Alla nemanun jaate, a ga ra nti gesununi ka huma meya. Alla ga da nema be ɲaŋan ke ɲimme da nan cimme do ken batte. Sahih. Alla ga da nema be ɲa ɲimme da simme do ken batte. Hayindi, gellanke na dutu na lawara sasa, nema ke be su ga ɲanda Alla wa jaatene. Hari irigi bane nema be ga ɲanda Alla nta jaatene. Alla wayi, idan simme. Alla ga na nemanu benu ɲaŋanda. Allo hinu ɲogonu di, amma simmananta ŋa bakki de, an cire bugi. Amma simma ŋa xeeri ɲugo kitta, an da ken kita. Kote gori watte da Alla ga, amma simma ŋa kote go ŋalli, an ŋa ɲaxon ŋa. Idan xa hayindi, an ɲimme na an gollen pay, kite nta gollen di. Nxa an na an kore ke xa Alla na nafaxan newundi na xa dangana xa yigeneya. Kite nta golle de, Alla na newundi na xa dangana xa saxura ke ka tugeneya. Kite nta di, yaxare ga na watu, lemine ga na watu, Alla na newundi na nda an gi dengene jarandiran ŋa moxon be. Kite nta gollen di, nxa Alla na newundi nde ɲa an dangana an carno ku, Alla ga kun xidimana ni barken mundu moxon be. An ga na an kiten payi, na Alla ga nema be ɲaana an kamma kayfi ɲeni. Haxatu na ɲimme ga na taxa, a xumbenu ga ni jagundano ŋa, an ɲokku ɲimmen di. Nan cimme, an ga ɲini yaxarin baane, walla yaxaru hilli, walla yaxaru sikki, walla naxato, i di yire mun nan ke ɲa maxa. Yokku tanan tan maxa, ku yokku a ga he. I xa yigene a kota su. Ko ono a watuni noxondi wara jarandiran ŋa. I na i ramen londiniya, kan tugeneya, jin tugeneya, kuran tugene, o ga taxu dingiranu benu ya. I nda layda noxu be pasen xa ga tugeneya, moton pase, ani mobilin pasen tugeneya. Karanko na miri ken ke, an telfa an na karti ɲaruno kesu komante, na miri kesu yi, na an jula ɲoku ko haya ŋure, yala i rawa wure wa. Gantay. Nxa mani na no Allah subhanahu wa ta'ala na nema ɲanan kamma. Kenga intan baka o. Xa tunka ke me a na nema ɲanan kamma. An ŋarini tabali gumen ŋa, a na tabali ɲa i men. Yaqqen ŋa maxa, lemmun ŋa maxa, ho ŋa maxa. Tabali ke xa, yoku benu ga tabali ke xa kamma, an ga na ta ni jate. Inta ri bito hilli ge mbaka. Xa kota so a daga na saxanda gollina di war jaxe ŋarni kore ke birene halalen kamma. Ke giri minna. Allah subhanahu wa ta'ala. Sere gwano ŋa, an ga ɲini yonkin cahaŋa danŋanin xa goro tamminta maxa. Sere gwano ŋa, an ga ɲini naburu xore ŋa maxa watte ŋa i kota so a ga hube roni tuncende an ken kore lanta i gana xason noxondi. Hayinde al tunkan ga ndan ke ɲa jarabina ke ŋa te wara ɲimmendi xa. Ha? Idan, Allah subhanahu wa ta'ala gara komen ɲa moxo su da sire ɲeni. Hayindi xa ga dan ke ŋa na ŋa tunte ɲeni, tampille sina ŋa saxan battendi, anta gillan battendi. Mi ga na ɲillan kuppa, nxa hayindi tampille sine farlancallen barajen xa ke ŋa ndangani. An ga ɲangan kara watte ke ga da Alla ga kotambe, ken tampille sine an ga ra farlancallu be salli. Kun barajen ŋa kappan maxa. Muminin ke mbire xeeri duro ɲani. Ke ɲani mumin nan xawa gillen na tana. Wani xeeri duro ɲani. Hayindi hubenu ga kara, an ke tampille sine ke farlancallen baraje be ga ka maxa. Ke ŋa kundangani. Hayindi Allan pinkonŋu benu an gi dabarini ni to an batte ke di. I ga na ɲillana haxatin be an ga Allan pinkonŋe be ɲana. Walla an caxunte an batten da an ga Allan pinkonŋe be ɲana. Kencu baraje ŋa kenna, an ga ɲangan kara, kencu baraje ŋa rini wa. Idan mumini tunkan ga da ɲa moxo su de xeeri duro ani. A ga da ɲa miskina ɲimme xa an ga palin palin nan naxa ke hata hutte be ga bakkan ŋa. Wahale be an ga ɲana, urure ke be an ga ɲana, ke su ni baraje ɲandangani. Warni an pa mundunu katta kore ɲeyi. Faranti Sa'ad bin Abi Waqqas dangani, حتى ما تجعل في في امرأتك. Har na be an ga bugandi na kina ɲaxen ŋa a ga yigana, sadaxa ɲani kencu ko manten ŋa ndangani. Sadaxin, kori gumen ni sadaxin da na ɲa gella nda da barkin ŋa ni xalasinten. Idan Alla ga da nema be ɲa hadamaren men kamma, an ga na simme haxatinu ya, an ga tunu nan tanga ma Alla batu su, hi surungallen ta duna di nan danga an kendi. Idan, oy gonu ŋa a hatajini, o na haqqire kita siri. Ken ɲa ni hadamaren me daiman an nan xawa miriniya. Soro ɲugona di, soro la samina i bire moxondiya. An ga ɲini ho ho nta kaman maxa. Nxa a di kore ke birene a de. Ya birene moxo so an ke nta tu soro la saminiya. Inta tu i ga birene moxon be. Nxa sababu cunnu ku be nu i gi dabarini kurtu kurtu. Alla na barke loni di a de. Kore ke de xoni danginiya. Xa ken manan peta nan joxo konpen di maxa golli de. Giran nan daga golli de. Barke ntarno sakana di de. An gilla an na golli an na huti barke nara di. Idan halalin gollen xaxa. Mon taliba wo do barken ta kundi jarabe ɲen kunga. Alla na kun jarabina kata gira gana kotambe. Barke ho wonta kundi. Ta galbe ke Alla da barke, mani barke na di. Barke ho wonta di. Istidraju ɲani sado tunkan gira gana kotambe. وأملي لهم إن كيدي متين. Idan ke hillandi be haykene ke, ke a gelli honga, komen gan xawa ingina di siri. Mana an gan xawa taxasina di, ke ani naxatandinga. Yaxare an ken na miri, Allah subhanahu wa ta'ala ga da fasongontaxu be ɲangandangani. Tananun kamma. An da kine kita. A di miskinaxu su, a da dorin konpe mundu nan taxunda di. Awa naxa hankatana kattanga, kota be an da hetela be kita wa kinnanga, yaxare gwano nga ma ken kita. Yaxare gwano nga, an ga ɲine a na étage xore ɲa di. Climatiseur nga yimendi, ya kondi so ho honda minna yimendi. Nxa an ga ɲini maxa gemme be ga an ken dan kina naxa, ken ta ken di kina naxa. An ga ɲini an ken dan kina ga taxunu nan digamu na me hami moxon be, ken ta ken di kina naxa. An ga ɲini tume be ga an ken maxa an dorin konpe ke noxon da a taxanden ti kun maxa i dan kun poyinu wure. Idan Alla ga da komen ɲa moxo su di, a ti ga an nan taxasi xa ga nanti tunka be ga da ke ɲa nda do batiyen nan xawa. Amma an ga nexuta, intu bonno yere ɲi. Ken ɲa ni ti sere ko ti ga ta danga na ba ɲa kammo. A ti yonki ke saxan bane. Ken ŋa no de, ken ŋa mantana. Korin pay ko ni lebu. Ke kamante hitu. Sasa i na million kinanga. Watte dan kita an nan xawa jarne million 15 kwa. Ana kammo. Sere go ti kota yugo i daga, yani masalan noxon da surniya. I da xalisi go mundi, i ma mundu halale kille kamma. A ti ti ya ko kite ɲaxalinte, a ti lemunun toxo saxa saxa do me, i do kende i da toxo soro langa, i do ke wanna. A ti xalisinu ku ɲemeya, i sa xalisinu ku intampille wujine ko a kama nga kunne moxo be. A manta soxo konni. A ti sa ga daga na tamba ŋutu 50 wujine na kaw kenga. Doxotor langa, an ta ɲa jidanga koy. A ta ɲa mani jide tambo. Arni barken tadi. Ha? Komi Alla ga da ɲa moxo sayan xawa. Ken ɲa na ŋa yogonu ŋalli, har so ku ga luwase ɲe, har so ku ga luwase ɲe, on do me kande, an ta Alla tigana. Soro gona Alla ɲagana, i nan ken nan ken luwase kita. Komi Alla ga da ɲa moxo su da tiga kamma. Hay ndi ga di nema be ga ɲaŋan kamma, an xa alsiranta ken nema ɲaŋinan dawo. Saha kebe an ke nga ne xay. Banna yugo ano ŋa an ga na tana bur kusun kini, a na yonkin cahan kita, a ti ni i ni kini na men tambon caxi kamma. I ga sahana moxo be ta. I na bur kusu i ni kina kamma ŋa, i na men tambon caxi kamma, ke na yonkin cahan kita. Idan, wa mutali'atu ni'amihi, naxatandi, a da nemanon xaxa ku ɲinge ŋa, mana i simme ŋa, al-azimati, ku benu xoren ga ni, ala al-abdi, komen kamma. Keni naxatandi. Karagandi, wa bil wuqufi, a do sikken ŋa, a do ti sikken ŋa. A do ti sikken ŋa, bayna yadayhi, tunkan jomme naxane, bi huduri qalbin, ti sondome hadaren ŋa, wa adabin, a do jikkuya, fil wuqufi, sikken di, bayna yadayhi, a jomme naxane. Idan, ken maniya karagandi. Nan cigi Allah subhanahu wa ta'ala jomme naxane. Ti sondomen padaren ŋa. Sahih, amma sondomen padaren bane hede. Nan cigi xa ga di Allah subhanahu wa ta'ala jomme naxane, ti maniya, ti jikkun ŋa, jikku kebe ga ni jikkunun posiren ŋa. Naam, kebe hay kene ke, ke ga gelli honŋa, ho kebe, a ga komen putunu katta maniya, katta Allah subhanahu wa ta'ala, a xanuyen ŋa. A xanuyen ŋa sabatin komen condomen ŋa ti ke ya, wa hakada, Allah subhanahu wa ta'ala ga komen xanna ti ke ɲa moxo ya. Amma yere be hay kene ke ya, horatini i sikki Allah jomme naxane kan moxo ga. I nda ti nan cigi Allah jomme naxane. In ciga jomme naxane ti maniya, ti sondomen padaren ŋa, a do ti jikkuya, jikku kebe ga ni jikkunun powurginten ŋa ɲana kan moxo. Baba na ŋa ne bate ɲana, an na bate ɲana kan moxo. Bate ɲa Allah dangani bate xalasinte. An Allah bata ɲa, a batu ti bate xalasinten ŋa. Sondomen padaren ni ke ɲa, xa ŋa bate ɲana an killu men ta da bate. Ha? Yala ken kama bate ŋa ho soro ne. Bate ɲana ti maniya bate xalasinte. An ga lahi bate ɲe, bate ɲa ti bate mpo xalasinten ŋa. An nan cigi xa ga di Allah subhanahu wa ta'ala jomme naxane ti maniya ti jikkun ŋa kebe wurginten ga ni. Idan kebe hay kene ke Ibn al-Qayyim a wa ke konni konindi moxo di kebe kayfinten ŋa ni. Ibn al-Qayyim a ti Madarij as-Salikina di as-sabi' wa huwa min a'jabiha, ɲerundi ke ŋa gelli sababunun po kayfinten ŋa. Inkisarul qalbi, sondomen xosen ŋa, bi kulliyatihi, ta dammancu su ka humen ŋa, bayna yaday Allahi ta'ala, Allah jomme naxane kallanke ga ni. Wa laysa fi ta'bir, a ma ɲa taxasen di, an hadha al-ma'na, baka ke mana maxa, ghayra al-asma, ma ga nta toxonun ŋa, wal ibarat, a do taxasiyun ŋa. Yere be hakene ke, ke a gelli hompo xoren ŋa, hadamarenme ŋa n xawa ken dabarni. An na n cigi Allah subhanahu wa ta'ala jomme na gane, bate su an ga na dabarni, an na bate ke ɲa ti sondomen padare ŋa na xalasinda dangana. An na ɲa ti jukku i na koy kome ɲa na ŋa an ga batini. Kome a nan ke ŋa an ga manini, an ga batini. Idan, sere be ga ni i batun dabari ke ɲa moxo di, ke ga ni sababu ayi, ke be ga an tintondini Alla xanuyen ŋa, sababu a ni Allah subhanahu wa ta'ala a ga n xanna moxon be. Ken palle tummundi ŋa ti, wa mujalasatul muhibbina. A do xanu yemmun xa ga kun taxallen maxun ŋa. Soro benu ga Alla munda, an na kun ɲa n taxallen mun ŋa. Na sabu ɲa ri Sunan Abi Dawud di, a ja sahanten ŋa nanti, "Almar'u ala dini khalilihi." Sirannen ni i men jangen dina ɲa kam. Soro benu ga ni xannano ŋa katta Alla, an na kun ɲa n taxallen mun ŋa. An da ta an ni ɲa n taxallen mun ŋa, mana an ni ɲa n kapallen mun ŋa. Men janciran peti ke be ga milon kinna ŋa. Men janciran peti ke be ga tini kanpay ta ga noxon ni. Men janciran peti ke be ga tini manan kungen pay. Men janciran niya ke be ga njidin le manan ka ga ngana ngari a ga lampin kon nan daga. Men janciran niya ke be nda ngari Allan kute a ga ngajunu nanti maxa ke dabari. An na ro hiburen da ga mbakadi, an na ro hisiren da ga ndemana di ke ani men jangen posiren. Nxa kutte ke bone ɲani. A do xanu yemmun xa ga kun taxallen maxun ŋa, wa mujanabati kulli qati'in. An da linganda, a na ɲa ma'tuf ŋa mujalasatu ke kamma, an na ti wa mujanabatu kulli qati'in. A do kutundana be su latondillen maxun ŋa. Kutundana yere, yalo ma dangi kutundana hana ŋa wa. Ken niya hube ga ni hadamaren men tana ŋa. Yere kutundana ken ni kan nan xaxay. Hadamaren mu benu ga n cagandini nan buga Allan xibaren di. An na lato baka kun xaxay. Idan ay gonu ŋa simmana takraru ɲanere. A ga ti al inkifaf an kulli qati'in. Ken niya kutundano be ga ti soroya. Digame, ɲangolle hakralla, yere kutundana ke manan nere. Amma hakere nuqu be mujanabatu kulli qati'in. A do kutundana be su laton lemaxun ŋa, mana hadamaren mu benu ga sakkan kane killen da ɲaxe ɲagana, an lemme ɲagana, an men jange ɲagana, an taxallemma ɲagana, an cumpuranke ɲagana, a ga latondini baka Allan xibare ɲe, nalla Allan kutendi, na lato baka ken cusu ko manten. Ken ɲani, i ti mani, i ti kun ŋa gelli mani killi maxa sakkano. Sahih? Idan, mani me tummo. Ho hana, al inkifaf an kulli qati'in. Na lato na du kuma baka kutundana be su maxa, ke be ga ni hadamaren men tana gollun do digamu. Hillandi al iktharu min dhikrillah. Gabondinde ŋa gella lampin kongen ŋa. Sikkandi tadabburul Qur'an. Qur'ana taxasen ŋa. A ti tadabbur kalamihil karim. Naxatandi ŋa mutala'atu ni'amihil azimati alal abdi. Komen nan cimme Alla ga da nema xoru benu ɲan kamma. Karagandi ŋa al wuqufu bayna yaday bi huduri qalbin wa adabin fil wuqufi bayna yaday. Nan ciga Allah subhanahu wa ta'ala jomme na gane ti sondon padarnte ya, a do jikku ŋa sikkendi Allah subhanahu wa ta'ala jomme na gane. Tummundi, wa mujalasatul muhibbina, a do xanu yemmun xa ga an na kun taxallen maxu. Wa mujanabatu kulli qati'in, a do kutundana be su, killi maxa sakkana be su, a ga n baka dinan da an na lato baka kaman. Allamatu Sa'di ti, faman fa'ala dhalika, yemme be ga na ke koni hoɲa, mana i tumbu be ga koni. Yemme be ga na ke koni hoɲa, nala mahabbata Allahi, a kaman ŋa Alla xanuyen kitta, insha Allah, gelli Alla ga na xanu, wallahu almusta'an, Alla a ken ɲa ni tunkan ŋa, dema nga ɲaana tunka kebe. Dema yemme ken ni koya, Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, kuni tummiya naxatandin kan nan xaxayi, التقرب إلى الله بالنوافل بعد الفرائض. Yani, Allamatu Sa'di ma ken koni, o ga timmandini Ibn Qayyim ga da tammu benu ko. Ɲerundi ni kan nan xaxayi, nan tinto katta Allah subhanahu wa ta'ala, ti nafilanun ŋa farlanun palle. Sahih. Farallanun palle salle ɲagane, an na nafilan gabondi. Sume ɲagane, an na nafilan gabondi. Jakka ɲagane, an na sadaxindan gabondi. Ken ŋa gelli ho ŋa, ku be ga seren tintondini katta Alla yi, Alla xanuye ŋa, ken ŋa sabatindini an conno mani. Na sabu ɲari, Abi Hurayra hadisan di, Sahihul Bukhari di, nanti, "وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه." الحديث. Nanti n komen ma gira ga tintono katti ŋa ti honne ya, ken ga n xanunta katti ŋa dinan tangara farlanu ku benu ɲa kamma. A ŋa ta gonna simmana, ke wutu, ke na kunda, ke na kunda, farla ɲalli ŋa Allah subhanahu wa ta'ala dangani dinan ta suya. An, masala gonu ŋari, i na wuyi nafilene, i na xenxe fajiri na dangini toxo xenxene. Xima kitay wa. Xima ma kite ke ya. Walla an na wuyi Qur'anan xarana, hotana, hotana fajirin callen na dangaŋa. Sahih. Idan, kebe ga liŋa Allah subhanahu wa ta'ala da dinan ta suya, ken ni maniya farlanu. Awa gelli ho ŋa kebe ga da silami suyin kollan ŋurgi duna di, xasu danginte ke noxon di, خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله. Duna na ke ɲa moxo di. Xaso kanan di, o tini kan moxo, الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله. Duna na ke ɲa moxo di. Duna dumbire ni cay. Hadamaren me, qima sunta Allah mbate nga he. Sahih, ke moxo ni duna dumbate nga. Malik Abdallah, yala wano lenki wa. Kote go dan kundun ke dan ken kantanonga. Makay, ita duna dumbate na kundo. Kebe hakena ke ya, Abdulaziz re mo kuma ti wa arjanna. O ma ti dehuntaxun kanti maxa hinu ɲugonu di. Nxa i ni soro ay kubenu ga da silamaxun ɲin kolla ŋurgi kammo. Xasu danginte ke noxondi, خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز آل سعود رحمه الله. Jaman xore ke Amerika, i jaman gumenti wa daga na taziya ŋa, mane wa daga na duwanŋe ŋa no. A ga daga duwanŋe ŋa no ŋa, a kiɲe ŋa Riyad, a do laxa saran calle haxati ɲangem. Laxa saran calle nda ni wa marasimul istiqbal. I wa soro kuɲin nano ngemundini kita, i warni kuɲin de ɲa i kamma. Ken noxondi laxa saran callen kiɲe. Allahu akbar. A hayndi. خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ومتعه بلباس الصحة. Adamaninya ti du maxa yanqay be suya, a ti ke imman ke dangani, laxa saran callen kiɲe wa daga na salli. A da toxo sikkiya nan daga laxa saran calle. Allahu akbar, Allahu akbar. Ke ɲa kayfi ɲe hadamaren mu maxa. A ga ra ɲa kebe me a kayfiya, a ti ke do tunka ɲugun kuttunta bana. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. A da toxo sikkiya, a ta dangani laxa saran callen kiɲe. I ga hakene reporo ɲa yi de, i maro xana warni ya soro ɲa gemalle ma, a ti laxa saran callen kiɲe. A da kona dangani, a di sorondo jama be ga toxo da waten, xa ken koni du jama be ga domi, i daga salli. Allahu akbar. Yani keni wa hube ga do mato ɲin ko langurgi kam. Allahu akbar. Keni wa hube ga silami ŋa ga ɲagalindini. Taban muke xore ke be gare ama loxo, mara muke ke loxo. Nxa ke be ga n xora susu ko humante ŋa ken ni kannan xa ga na bate na bari moxondi. A ta dangani, laxa saran callen paxatin kini. Duna giri a ma tawo. Manna ga ku moxon da munnu ɲana. I ga ma ta a ma sahadiya na kundo hube ga liŋi de na koni. A ken koni da gi farlan calli. Keni ho ay kebe ga sahene a dangani. Idan, kun pay ke nan ke, anta hoy mendi basaran boyno ga ti suxulante ɲeni. Man nan ke maxa gan suxula, an ke ndan boyno kusu, mani ti maniya. Suxula ke ande. Taymun tanno, taymun tanno, taymun tan maxa duzeni bane ani. Ken ja fende ɲimme, yala ja na miri yimme wa. Ha, wala bitigin ne ke ade, Allah nta har tirin bene. Ti taymu ke ande, suxulante ɲende, suxulante ɲende. Nga e farla jalle nga. Sole ke ande hinga bo. Mani hinga ba maxa. Ku hay kene jaman xoru ɲa i menga. I wala xa saran callenga. Marasimul istiqbal. I wa kutunu nan dagi la xa saran calle. Yani, o kuma ti de honta xunu ndi maxa walla i wa arjanno ma ke suko. Nxa sere ngana ko sire be dabari wona ken koni. Ken ta hoto orno. Ma wo hoto orno a. Sere mbo siren ken konne ken ta ho hoto orno. Ken ga ngara ko ma Ali Sodi inta tunan dinga birene imme. I ho honta tunan dinga birene inta tun hoto imin to me muga bada anda muga annati iyana hanin korendi. Walla hotana inta tinga birene arabe inta tunan dinga birene imme few. Allahumma me gati iwa darsun kusagandini kubenu dangani. Arab jamanu ɲogonu ya. Allahumma maganta ku kun xaxa yeti soro yigin ketu. Sahe kunni kunna xarlanu ɲe kunta ku dingiranu hohoya. Idan ta gelli hongo ho ke baga da ummaton ŋurgi ay soro yogonu da sugen da bari Khadimul Haramain Sharifain adan ke golli wurginte kamma. Sahe. Idan farla ken ɲa linŋa Alla dangani dinanta susu ko humanten. Ken palle tunkanti hadithul qudusi ndi. Komenta gilla ga tintono kati ke Alla ti nafilanun ŋa maganta i ga da xanu. An ga munda Alla nan xanu a sabu i goni kan nan xaxay farlanun dabari i moxondi an na nafilanun xa dabari a wan xanna. Allahu akbar. Idan ken ɲa ni Shamsuddin bin al-Qayyim a ga da ken jaate. Idan ɲorondini kan nan xaxay na nafilanun ga bondi farlanun palle. Xa ŋa na nafilanun bane wutu amma farlanun dabari xa. Xo an ga kubenu ŋalli ga taxunu i do i ri dundo hoy ŋa me ra lernu hilli ɲana ken ŋa. Farlan calle ni naxa to an ga taxen noxondi kunna hillo a sallini fitina kute hede. Fitina kute hede. Farlan matti mammaxa hana. My friend, farlan matti me. A ma timme. Farla ke a timmandi hana. Farla ma timme. Walla an tan kenta juman callini, faren da juman calla, an kenta nta juma sallini. Salle anan ni naxato an kenti hillo, laxasaran naxato an ti hillo, saxon ni naxato an ti hillo. Subhanallah. Tanke nga nafila ɲana tanga taxunna ne len mumancu ɲa lampinkonŋe do hoy. A lampinkonŋe lini farlan timmanden palla, farlan ma timme. A xuye, giran na farlan calli hana, naxaton timmandi. Maxandu hali, naxaton timmandi. Ken, ke a lampinkonŋe an na ken toxono na farla ke salla, a yan pasuntan dangani. Farla ken ta hati gabere ga nan maxa, miltunu ɲeru noxondo ku sallu kun jaw. Miltunu ɲeru, araka ŋuna xa tangi kapami. Aha. Ha? Muccindangi kapame. Warni sere lani ninke ɲara kallagarende a da araka ŋunna xati sallina salamu ŋarinkani. An ga tu, ama ta xati gabere gana, an ga tu, ko xada ken ga bondi wonna, ken da ko nge xa salli ke gilo wonne. Ara gana nji ku ga hiti kenga. Arinte tenya ara kambane de. A to nge maxa ara kambane ay. Nxa a ken dina xa ton callina toxo nke xoni ma salamu ngara. A di salli moxo su dinta. Ara kambane xoni taban Fatiha bane an xarne ken di. An ga ta xa jaw moxo buru. A ni i budde ɲan xannen kata har mintu ɲeri ma karago me ya. Idan, farlan calli, maxa tanga nafila dabarni hana, farlan ma duguta, nafilan lini minna farlan palle, Allan pinko ŋa lini minna farlan palle, farlan ɲa dabari hana. Idan, ken ɲerundenŋa, segundinni kannan xaxaye, kenna, إيثار محابه على محابك. Alla xanuyen ŋa na ken cuganda an ken xanuyen kamma. Allahu akbar. Fajirin ŋa, fajirin callen xirindi, an ken xanuyen ni kannan xaxay ken, xo ke an nan dume day. Alla xanuyen ni kannan xaxa, an nan girina fajirin calli. An na mani ɲana, Alla xanuyen cuganda an xanuyen kamma. An ken xanuyen na sun xaso ngare haxati be de kine ɲani jimmulle hontali ŋay. Alla xanuyen na an nan cumuwa, Alla xanuyen cugandi an xanuyen kamma. An ken xanuyen niya, an na bure, an na maxa jakka mbuganda den, xa Alla xanuyen ni kannan xa, an na jakka mbugandi. Idan Alla xallen cugandi, an na bugandi. Dingira sugari, an xanuyen do Alla xanuyen ga da me soxi, an xalle ke hitta karama, an na Alla xanuyen ŋutu. Ken ɲa ni Shamsuddin ibn al-Qayyim ti, إيثار محابه على محابك. Alla xanuyen cugandi, an xanuyen kamma. Ke liŋi ke da moxo siri, an ta liŋa Alla da toxono. An do konda kutande ɲa nan ta an ta, i wa liŋi nda mene ke ɲen. An do konda me kuta nan ta an ta liŋa nda. Ay gonna ke, an ga na ti ke toxono, i wa liŋi nda de, ke ŋa he. A liŋi nda bane. A liŋa nda kutanden ta yere ŋa, sere ma ta an ta liŋa nda, nxa an ta liŋa Alla da ŋa ni. Baka, an ta liŋa da ŋa na toxono. Ay, ko haga ti ke ŋa yi, ke masima, ho wa yi, an ke masima, ho wa yi, nxa ho wa yi, war na an ta liŋa Alla da. Men tana na yere ŋa. Ken man mandi segundi, إيثار ما حبه على ما حبك. Ken palle kabundi, مطالعة القلب بأسمائه وصفاته. Sondomen ɲinge ŋa ti Alla toxonu ŋa da maxan kuto ŋa, ke a gelli hompo xoore ŋa na Alla to a ga ni kebe ya. Alla toxonu a da maxan kutu na miru kun noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala ku toxo ruginto bo, ku toxo fasanŋunta do ku maxan kutu ruginto benu gay. An ken nan payindi, Allahu taxase ɲa ke bane di. Walla Arrahmanu taxase ɲa ke bane di. Walla Arrahim taxase ɲa ke bane di. Ay, ken ɲa ni tuwano ŋa ra du sugula na kitabun dabari Alla toxonun bane wure xanne maxa. Ay, Allamatu Sa'di rahimahullah, a da risala ɲugo dabari Alla toxonu ku bane a ge sharhu. Soro ɲugo a do usulu tafsir wa kulliyate, i wi ya kappa men xa a ni dura ɲa, a ni dura risala tana do kenta meya. Xa i gonu ŋa kappa ke a na han xore ndangana. Allamatu Sa'di a di du doxoto ɲa Alla toxonu ku sharhunden noxon. Allamatu Razi Fakhruddin, a ga xa da Alla toxonu ku sharhu, walakin i kun ŋa, i wa dammin coyini katta ahlul kalam ya. Do ken cabu dangani, Allamatu Sa'di no gallo ko kun ŋa gelle hompo hasangunten ŋa ke. Naam. Sahih. Idan Alla toxonu kun ŋa gelle hompo xore ŋa xa, Alla toxonu no kuma ga maniya. I ga na tanna taxase ɲi di, mama ti taxase ɲa, an nan taxasi noxondi, i mana ŋa ni kebe, na ko yala ku toxonu ga mana be konni, kun kitte kambat kamane. Alla toxonu ku ga mana be konni, masalan Al-Ghafur, Ghafur ala sighati fa'ul, Ghafarana ɲaŋe, kebe a na junubu ɲampa, na sage nan cutura kamma, an na junubun dabari ho buri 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 bure. An na ta ɲampan maxa, a na yampan maxa, kiyaman kota, a na sagan cuturni, tage honta tu. A na sage na arjanna kinanga. Yani, an ken nan payindi kel. An ken ga kebe batta. Sere be ga na hobure ɲa, yala a ra ga fare ɲana dangani. A ra wa sutura ɲana kaman dangani. A ra wa sere rondini arjanna, a ra sere kisin jahannaba yi wa. Ita nan taxasi Alla toxonun da maxan kutondi. A wa Alla darjan da tuwaxun da fasanŋontaxu ɲa koyinanga. Na koya bane a do baten nan xawa. War na toxonu kun mana be ga a men ta hotana toxoy. A maxan kutu kun mana be ga a men ta hotana maxan kutoy. Idan a gillo ŋa xarle ma ŋa xawa du sugula na ŋa to, ken ɲa ni Qur'ana ŋa yalla garo galiban an na mani ɲini no ŋa Alla toxonu, a da maxan kutu. Ken ɲa ni xarle ma nan xawa du sugula na ti Alla toxonu na ma an na ŋalla Alimun Hakim, walla ken ŋa an na ŋalla Ghafurur Rahim, walla an na ŋalla Sami'un Alim, an na ŋalla Khabirun bima ya'malun, an na ŋalla Basirun bima ta'malun. Idan taxasi ɲa kudiya. Tunka be ga tini i ga hoho ndambinne dabarini i wa su ŋalli. Tunka be ga tini taga honu ŋa hoho dabarini i tuwaxu ŋa su di. An ta tun nanti ken ŋa xawancantey. Kan bati hona no ŋa gelli i mununu kudo i ga soro benu ba tara ga ken konni ho ga duna di ŋa su sera. Idan, man na taxase ɲa di, ken ɲa ni xarle man nan xawa taxasini. أنا أقول لكم، والله العظيم, ayanu kulla garunga, sere su ma taxasi di, magantanga du sugula ti ke Qur'ane. Ke Qur'ana be hay kene key, seren nan xawa na du sugula tay. Amma o ku, Alla toxonun xibare, o ku hatanbinira, o da du sugula tiya, nxa, a do xefare nga da du sugula tiya moxon be, sahabanu nga da du sugula tiya moxon be, tuwano siru nga da du sugula tiya moxon be, na kitabun dabari xanne maxa do ku xallen da me sori. Warno ku xallen ni kan nan xaxayi, I ti na ti Alla toxonu ɲa ni i na tolentaxu ɲa ɲaana ti ya. Allahumma mimu ke i na ken noxon xorondi, i na xa ti mella noxondi. Allahu hawu ke i na ken noxon xorondi, i na daga yigondo yaxaren toxollo kendi ti a me xanna. Ghafur, fawu ke na daga ken noxon xorondi na hoy goro ken noxondi. Yani ken ni na tolentaxu ɲa dabar ti Alla toxonun ŋa. Ken tolentaxu ɲa yi. Ke moxo ma koni, walla ke toxo koni ke haqa, an ga na koni ke haqa, an na ke dabari, ke toxo koni ke haqa, an ga na koni ke haqa, an na ke dabari. Walla an ga ŋalla an na ti tanke nda tanka be ndo toxonun kabi tanda kuntanga, an ga ne ba ko seda ba ga ŋa xodo ŋa a ti ni ti ke da kun xara. Ti man ahsahunna dakhala aljanna. Man ahsahunna, an ken di kunge suwa, ni tanga bane wo, ni gollen xa dabari ya di. I ga ra kebe mura maxa, i ga ra kebe latondi. A ra illa o ku xallu ku yigonu ŋa de, Alla toxonu ye ti kun ŋa. An ga do hadisa mari na tanga be ke do kabun kawma me. To ana sahanto ɲaana kun mundunu. Ku be no ga di mundo kuma kun mutu o menu xallu dabarinto ko da kun ɲo to, ku wonu di Alla toxonu ye ti kun ŋa. Ama saha Qur'ana di, ama saha hadisa nda, ama saha ahlu sunna wal jamaa maxa, salaf salina num maxa nanti kuni Alla toxoni, kun ɲugonu ŋo xallu kudi. Idan, sere be ga da Alla toxonu ɲa ke ɲa moxo di, yala o ko qima tuniya wa? Qima ntiya. Warni manni manan to gelli Allah, Allahu ni kan nan xaxa al ilah. Tonŋun bati kamane, ma ke a he. An ken di su dugoy daga, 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 daga na, an ken an dugu tan daga xaburun jura, an da xeeri mundu xaburu gume ke na jamu munde, na tora ɲontonde munde, tan ken da tanka be ndo toxonu kabi durusi, an di durusi, an di xaran, an di hami wa, a tan na ɲingi di, an na taxa se ɲa ɲi di. Idan, Alla toxonu ko xaralenman na du sugulatiya, xaralenman na taxa se ɲi noxondi. Taxa se ɲi noxondi ya. A ga kubenu konni in xora, in xora, in xora haqqire ndanga na imme a ga ma fonnan ciraxu ni ran paqirendi. Xa hande alimun bi dhati sudur. O ga da mengalle be ɲa lenka ŋa na ti ŋa ti na mengalle ra ɲi no, hube ga konin to a xunŋa di. Nxa Allah subhanahu wa ta'ala nta ken ko na tin kam moxo, alimun bi dhati sudur, a kan ɲa ni tuwana ŋa ti sondomen dun ke ŋa. An ga ra kebe ko na, a da an ga ra kebe ŋanni, a da an ga ra ni kebe ko na, a da an ga ra ni kebe ŋanni ya. Ho ho ga ra nan condome ke noxondi manga an ga ra ko tambe a watu. An condome ke ga mirini ho ho manga an ga ra ko tambe a watu. A ga miri kebe i nan xaso a waxatu. Idan tunka be ga an condomen ga miri kebe nan duguta. A do mangan kara kotan be a warni miri kebe a wasu komanten tu kenya do baten nan xawa ma kebe an ga man moxon ka da nta tangari kebe. Yan ken palle keni kabundinga ke a gelli hompo urgintenga xarlemma nga xawa du suxulana tay. Alla toxonun da maxan kutun. Tammundi alxalwa. Nan xidi. An ga ti na ke a xilli ti xili wamba. An ga ti hinu kusuno kuma ga lanki siɲe. Yere i ga na ti alxalwa, a wa an do Alla tintondini me. Ken ɲa i ti alxalwatu waqtu nuzul al ilahi. Allah subhanahu wa ta'ala, wuro lagarenŋa, a wa yanqana na li duna danke kammu, yanqa moxo be ga n xawa tay. Warna do xibari ya nanti wa yanqana, nxa yanqa moxo, a moxo xibari ti ken ŋa, o nta moxo tu ken ŋa. Ma ke a hiti. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, ken paxati ŋa a tini koni ɲaagana na ku, koni n xilli na jaabi, ko na xafare mundini ŋa, na xafare ɲa kamandaŋa ni. Allah, Allah. Ken paxati an nan xidi. Xidi an nan killun bugu do hoho ndambinne maxa. An killun bugu naburin xibare maxa. An killun bugu a tanan maxa. An nan killun lo kan nan xaxa na Allah subhanahu wa ta'ala xiri. Sere sunto ku dere haju gantaŋa. Haju be go ku lenki lenki, ken ni hitanayi. I ga na ti tona sa kay ɲa di kaw kuso a ɲemene. Izini nu ɲimme a texe da tanga. Warni har izinu ga gollin tu ben wala ga ni wutuna sa. Nke ba hane ga ni kallen ca gella kay dinga magirere katta Mali xoni. Anna le alan juroni. Ha? Haju nga be suyi. An pa julla ga do ga sa katta Allay. Xidi, an nan moxon ka kamandaŋa na xatinŋa. Ho ga maxa hammintan xibare, ala ga do xa sa kattay. Ayin kollan na ɲa, a na arjanna ɲa nda, nan kisi jahannabay. Kutte nari kendi. Watti a ga ŋa, xota a ga ŋa, wala samme be tana ga ŋa. An carnan kande ɲa hammi ga ŋa. An ɲa kuncure ɲa hammi ga ŋa, an lemuncure ɲa hammi ga ŋa. Dulle ɲa ga ndan kore ŋa, loran xibare ɲa ga xay, watte ɲa ga xay, laxadu xa sa katta koy, ila rabbil alamin, katta taga honun kama ŋa. Ken ɲa ni ay mira dugiri nanti Allahu samadu. As-samadu ni kannan xaxay. A ken ɲa ni tunka ŋa taga honun cuka humanten ga hatajini katta yi hajunun curono. As-samadu reni kiyay. Sahih. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samadu. As-samadu ni kannan xaxay o da wure kaxada. A ken ɲa ni tunka ŋa taga honun cuka humanten ga hatajini katta yi ay hajun curono xaxadi. Xudu ŋano ŋa i wa hatajini katta i hajunun curono. Bundu honu ŋano e hajunun curono. Ayi, koy danginte ke noxondi i da honŋalinte i go bugandi i tanta minni i yummu manda xa bireneya. A wa yigene xanta minni. Keni kayfi ŋa de. Amaranten ga kubenu maxa ku ɲimme an da kuy. I tawa yigene xanta minni. Leeru nu ɲeri xana ken ɲa ɲani yaxo ŋa 24 heures noxondi. 20 do minute leeru ku naxati noxondi, ku tencu a na ɲana xenxene bane ya. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala, taga honun cu hatajini katta iya, a wa su xa hajun curono. An ke makatu nan ɲa kan ɲimme hajun curo, diga marin ke dindan ke kun ko xoreya. Nge an ke mbatta, abadan, nge mpa jungundu nan ke ŋa. Idan, i ga na ti al khalwa, al khalwa, a ni kannan xaxaye, an banen taxu nan xidi, nan laxadu xa sa kattan kama ŋa. Nan cimme Allan xibare ŋa na Alla xiri. Watin ke da al khalwa. O kuti kan moxo, o ti xilwa. Ma ke a heti. An ga to Arabun xannen ke muku moxo siri. Ma ke a he. O kuda ɲa kannan xaxaye ti xilwa. Modi ɲani haju ga nan ke maxa Alla hiya gare a na tandangani i warno xilwa ŋa ndangani tannaxate bito. Tannaxate ke bito ndana kompe ɲedi. Anta baka sellay. Hoho wa ɲini, i gandi lingi gen kan paɲende. Selinge be ga kattay. An ke ɲime dan korente ke ɲi gana sinen. Awo hona ɲi, i gonu ngane ba kami ga dumbu. An nan xawa dumbunu. Tannaxate bito an ga lingen kamma. A na sage nan ku ken kamma. Ti wa xilwa ŋa dangani. Ti kamanun da wara xilwa ŋa. Idan, i goni, ay mati xilwa ɲa wa, Arabun xannen ni xalwa ɲa, wala i goni wa xilwa ŋa. Est-ce que a ga lingoy be dino ŋa, a ga ɲi sella ŋa soro ɲi kapay ken. An ga ta ga xidi mene to ŋuɲani, nxa a ken xidi Allan kute ɲa kamma no ŋa. I wa ho kiɲe no ŋa. Amma o kisimay go, ken da ke gundon ko no dangani. A ti da modi wa aka man fati Allah yarhamuhu, a wulla gare ŋa ɲa sunna gum sirey, modi ke. A ti da wara xilwa ŋa sarlo. A ti a na xilwa ke, i ke da simma hinno nda xotono daga na i ti fasin tadi. I wa golle terna ke xilwa mbingi tuba kadi. A ta ɲi xilwa ŋa yimme ka ɲani. A ti wuruni ya kunto xa maxa no dubane. A buga xilwa ŋa na ngolli na kumbirandi. An ga to ken ŋa Alla da axirinde jaabi de. Allo tan nin ke a de mana nde me xoni warna min kore ŋutin palle wa. An ga ta axirinde jaabi. Idan kiyani i xilwa ke noxondi. Sere kayinde heti. An ga to, an ga na kati hoy tan ni kumbu to andi ngari go sar non kana. A ku nga kirana wa be anun kana ko xa sar non ni sunna gumu ɲemene. A ma ke ay ma sar ko xa sar non kun xawa kayniya. Andi ngari rasul loxono. Andi ngari ko no sar non dangani. I go i ga rasul loxono. An ke nga tini wa be anun ta yagun wa be anun ta sagamon an ga ko ni sugende. Hari Alla pin ko ngan noxondi ti zikri gana ko ni na ko a ko ni. Wahabiyanun kun ganta yagunu, wahabiyanun kun ganta sagamunu. I na konni kunduwa, an ken xa keno ku sarno ɲa logono kun ŋa mene, ku edi wahabiyanu, ku ni ahlu sunna wal jamaa. As-salafiyun, an pay na kunya ka. Kun xano ku sarno ɲa mene. Manken carnan kayinden paramunten ni kuttun xallun kayinden daganten ni ya. Ahli sunna wal jamaa i nta sere me kana, i kunta sere kana i na tonŋu ɲa bangandi. A ga gema ŋa nda wuta, a ga ma gema ŋa an xibaare ni ken ŋa. Idan ke xilwa be hay kene ke ya, a ŋa tini xilwa ɲa. Idan ke xalwa Allan kuten poti mante ɲaana di. A kayfin ni kan nan xaxay, an ke ɲaana walla xalwa ŋa, nxa yaxarun kirana rona kamma, i wini rona kamma. Nxa i ga ti yugo nta tini wa xalwa ŋa. I do sere ra nta me ŋa di. An ke xalwa, a da lo en daga den yaxarun dangani. Wa muharramun ala dhukurina. Wallahi, a ro en daga den ɲaano yaxaru, o yugun kamma. An ke xalwa ni ke ay. Ay, i di gonu laga Allan kute xoru ŋa no ŋa. Ku be no a ga dan ke darsu barkante di ŋa nta kun konni. Sere goni xalwa ŋa, ta yugo i bon ko, la saka, ken kama ŋa ɲaana, sere kebe ndara ga tintono, a kama ŋa kara sasa. A ga xalwa ŋa, ŋa tu hi ke la same, kebe ga da ken ŋa ra xalwa ŋa tu, ho ɲaana manta ken maxa, ken da ti maxa ho te a na maxa. Lagaro a wa hali i dan ken xalwa i no ŋa. A ti, tinnan daga katta sere goya. A ni du roxota na wujunu sikki kini, an ga daga, a ta samu moxo buru. I ke an xasa ken ŋa. Bito mani ma antar ni sigi ya ni kuɲa ti na xalwa ɲa yi. I ke na sagi xalisu ŋutu na kini ken ŋa. A ta samu de. A tinnan daga ko na dangani. A ha ken bay ga ra sumpuɲa kutu hana war ni i ke an xasa ken ŋa. An xawa kota fa li sigi ke a ni kuɲi ta mani me. I su saxe xabe. Ama ken dabari i ke ya. A na saga tini i ke ni xalisu ŋutu na kini ya. Ya ta samu moxo buru ken. A ta ga na i lenka ya kundare mun naxa an ga nta kun maxa i wa kinni ya. Ay me ga na i sella ŋa ga gollini kori da kita i ra wa kinne. Nxa ga ke hesen nta rebe kompen di no ŋa. A ti goro tammin nan daga ka da i nta kinne. A da hari sire giri sonin konti ti hare maluŋa. Ngara ta ɲa kam, ndi ngari bare, mi ngadi moxon ko. An ken nan jigita. Ala garin jigindi na tinna toxo kundu. Ala garin jigindi na tinna toxo kundu. War ni nge gara wutu ti titiri be me. Kenya hita da. Ala gari bakawo. Ala gari kuye gara ro gilwa ngo honta ma ko. A ken da timma ho ana ma. Anga de be goren ta kana super ne anga ni ngaranti no wani ma. Janka honta ken ma. Ala gari baka. Ati ti gilwa mboni ma ga lebu. Ti sarti ni mi wonu boni maxa xilwa ke, a ra nta xa timmen. Abu, iti mani sarti tanana yi, ko kite ke. Idan, ku tammi ani, ku tammi Ibn al-Qayyim da ku koni nan tu ku a seren tintondini. Katta Alla xanuyen ŋa, i wa Alla xanuyen cabatindi nan condomen ŋa. Kayini jawŋen ŋa. Ho gani digame do golle a ga Alla sondini baka Allan xibaren ŋa, na lato baka ken cuusiya. Hillandi na Allan pinkonŋen gabondi. Sikkandi na taxasen gabondi Qur'ana di. Naxatandi Alla ga da nemanu benu ɲan kamma nan toxo simmene kunŋa. Karagandini kan nan xaxayi na Alla batuti sondon padarinten ŋa, na du maxa yanqa nanti kome ɲaana ŋa Alla dangani a ga tanni batu moxon be, na batu ken ɲa moxo di. Tummundini kan nan xaxaya, ho a gani Alla xana ɲayi, yano gana ta Alla xana, Alla mbatana ɲa gana, Alla mpingalli ŋa dangani. An na ken kama ɲan taxalle manga, ku benu gana Alla nkutano ŋa, an na lato baka kun. Warni killi maxa saxano ɲani. Ɲerundi farlanun timmen palle, an na du doxoto ti nafilanu. Segundini kan nan xaxayi, Alla xanuyen da an xanuyen ŋa na me ɲi, Alla xanuyen ŋa ken ncugandi. Kabundini kan nan xaxa Alla toxonun da maxan kuto toxo simmene kundi, an na taxase ɲidi, an ni i wure hami, na tu nanti Alla bane ani bati kamanen ŋa, ku toxonu men ta ho tanayi, ku maxan kutu men ta ho tanayi. Tammundini kan nan xaxayi, wuron lagaren ŋa, an na ngiri, an na laxadu xa sakatan kaman ŋa. Idan, ku tammi be hakene ke, ku a gelli maniya, min asbabil mahabba, ku a gelli Alla xanuyen sababunu ɲugonu ya. Sere su gana ku wutu, i ga koni moxon be, Alla xanuyen ŋa sabati nan condomen ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga wan kanna, insha Allah ta'ala. Lenki hakatin dangi hube ga mpungu leri mu mai. La sakka nge ga me ga sehe ke ntampindini leri doho, walakin o su ga da ɲa di kebe ya kun ka ga ɲaga ma hakatin dangi. O su ga da ɲa di kebe kenne arjanna, Allah ga na ɲo dangani taxey. Ando kisi yangan xate ya, ando ali halan curondi. Ori naburi munde, ando warja ga halale nabure ya. O kor kubenu ga taxunu, no duguto ɲaga mundu hoynu ŋoya kuku, yalla Allah ga ni ga baraji xeeriya. O ga lele be ɲana i wa hali nenga noxondi, walla i gandu namoro i na sage daga ni tawondi. Allah ga ni baraji ti ken xeeriya, Allah ga na sutura ɲodi su ko mantenda. Andi remmun xa ga barke. Allah ga na ɲa o gi remmun ŋa liga taxunu na Qur'ana ndo haditha ŋure kono dangani. O yugo ga songa o ga taxunu na kunterin kana du daga mundi tiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.